Hola amigos de YouTube, soy Juan SJ Beta y en este video les enseñaré a descargar un programa llamado TUNAP Utilities. Este programa es muy bueno para limpiar la computadora, también se puede personalizar la computadora y muchas cosas se pueden hacer. Y tiene muchas herramientas para ayudar a optimizar y limpiar la computadora de archivos basura, ¿bien? Bueno, empecemos. Ustedes descargan el TUNAP de prueba, bien, el 2013. Descarguen el TUNAP Utilities 2013, ahora se los mostraré. Igual en un video de mi canal, ya puse el TUNAP, lo recomendé. Creo que era en el video que recomendaba 3 programas para limpiar la computadora. Bien, así TUNAP Utilities. No, bueno, no se le salió el bueno, y acá vayan a la página de tunap.com, descarguen el demo, aunque sea demo. Prueba 30 días. Bueno, no me anda mal en internet porque esto es un video. Lo descargan, lo instalan, lo que necesiten hacer. Acá todo TUNAP Utilities 2013. Bien, cuando lo tengan, lo prueben, etcétera, desconecten el internet. Bien. Bueno, ahí está. Y cuando desconecten el internet, pongan un serial que yo los dejaré en el comentario. Capaz que para descargar el Mediafire todavía no lo sé. Capaz que lo pongo ahí como sin descarga. Seriales. Clave TUNAP 2013. Desconectar internet. Tienen que desconectar internet sí o sí, porque si no TUNAP les va a detectar que es una clave pirateada y no lo van a poder usar nunca más al TUNAP. Bien. Nada más hay una. Esto no es necesario. Víctor, hogar, no es necesario. Acá en donde dice Víctor, ustedes pueden poner su nombre, acá lo que quieran, y bueno, la clave, que sería esta, que se la dejaré en la descripción. Mejor se las dejo en la descripción, no para descargar, se las dejo en la descripción, y una vez que pongan esa clave, les va a decir que si todo funcionó bien, les va a decir que ya lo tienen Pro, como se diga, bien. Entonces cuando lo abran me va a aparecer esto. Esperen, está cargando. Voy a solicitar el permiso. Y esperamos que se cargue. Carga un cacho, y acá se está iniciando el TUNAP Utilities. Una vez de poner el serial, todavía no activen el Wi-Fi. Bueno, y acá en configuración, ustedes cuando tengan el Wi-Fi desactivado, nada más tienen que abrirlo una vez. Esperen que se cambió. Ahí está. En configuración. Vale. En configuración. Bien, les va a aparecer esta ventanita. Y acá donde dice comprobar actualizaciones, sacan el tilde, bien, así no los molesta de esas actualizaciones, y si actualizan el programa se les va el serial y entonces
chingaron el programa, ¿bien? Bueno, una vez que lo tengan pro, full, les va a aparecer así, igual que el de demo, pero este limpia más, no sé. El demo lo tenés 14 días y este no, ¿bien? Esa es la diferencia. No, bueno, les va a aparecer así, ¿bien? ¿De dónde pensar, no? Bueno, el mantenimiento del sistema, así, hay como 4 clics acá. Arriba dice de lo que corresponde, ¿bien? Este se dice mantenimiento del sistema, ¿bien? Acá, si ustedes hacen un clic, les hace un mantenimiento de muchas cosas. Yo les voy a ir enseñando cada video, pero ahora no, porque es muy largo este programa, tiene muchas cosas. Bueno, el mantenimiento de un clic es una herramienta. Acá lo podemos encontrar. Utilities, todas las funciones. Y acá encontramos todas las funciones, que acá está TuneUp, mantenimiento con un clic. Bien. Esta nos hace muchas funciones, ya se los dije. Y acá la mejora del rendimiento. Bueno, acá ustedes tendrán que ver, ¿no? El programa también te dice cuántas recomendaciones y cosas le podrías hacer para mejorar el rendimiento. A mí ya ahí se me está cargando el resumen, analizando el programa para decirme qué cosas puedo hacer para mejorar el rendimiento, ¿bien? Después solucionar problemas, los problemas de Regedit, etcétera, y todas esas cosas ahí. Protección del sistema, el mío ya está activado. Bien, acá modo de optimización, hay 3 modos: ahorro, estándar y turbo. Ahorro es para que te ande un poquito más lento del estándar. El turbo es para que te ande más rápido, no desinstala, sino que te desactiva algunas acciones que perjudican al equipo. Bien. Y bueno, este es la mejora del rendimiento que estaba esperando el resumen. Hardware y software, ajuste de internet y efectos visuales, ¿no? En el hardware y software probamos no usados, funciones que disminuyen el rendimiento, hardware, servicio de TuneUp. Y acá al lado te dicen 5 recomendaciones o optimizado, ¿bien? En ajuste de internet yo tengo todo optimizado. En efectos visuales no me gusta, así que si no me lo va a hacer todo como XP, una plantilla de XP, y no quiero estar así como Windows 7, me gusta así. Bien, acá tienen estas ventanitas que serían cada una de estas: hardware y software, ajuste de internet y efectos visuales. Acá lo tienen. Bien. Y de esta primera plantilla, que en esta pantalla que nos muestra el TuneUp Utility, ya no hay más. Después acá hay como 3, 4, 5 pestañas acá arriba, y todas estas tiene más botoncitos. En la segunda pestaña, optimizador de ordenador, tiene desactivar programas, desactivar programas de inicio, desinstalar programas, un montón de cosas. Si hacen todo eso, les aseguro que va a quedar muy bien en la computadora. Si no quieren pasar por acá y quieren hacerlo más fácil, van acá, todos los programas, van abajo de todo, TuneUp Utilities 2013, todas las funciones, y acá les mostrará todas las funciones que tiene el TuneUp Utilities. Bien, hasta ahora yo las que uso son TuneUp Registre Cleaner, TuneUp Disk Cleaner y el mantenimiento en un clic, que lo recomiendo ese. Es muy bueno y te mantiene todo en un clic, nada más. O sea, tenés que poner limpiar y listo. Tenés que esperar como 1 hora, depende de la computador y listo. Y bueno, este fue el programa. Igual cada video lo voy a ir viendo más avanzado, recomendando, ¿no? Bueno, espero que les haya gustado. Like, suscríbanse y por favor
no olviden de darle al botoncito manito arriba y el botoncito suscribir, ¿bien? O algo así, ¿bien? Esto fue todo y me despido, hasta luego.